Dame ni debata na sumurong siyan sa luho na roha. Ima na mga ramoti, ati-ati doot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madita sa lunak kamang do inang. Nung marula lo nilas ni rohata, siyan mamukka minggu Advent, di pesta Natal sa hatu perpunguan bodari ujuk tahun 2020 sada bornginon laos mangaradi kita mamongoti sada tahun na baru di 2022 nanayang ro alani tuhatama toktong tagolom taham latih mading gabasanay pakulingan itu hatta mahita ganup di bornginon sian hatana natar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 20 sia mamuka sian ayat 10 sahro di ayat 14 namadok songonon. Ai songonon doha tani Jahuba molodunggok na 70 tahun ni di Babel ibatak kumahamu dohot pasitok ko tuhamu bagabagakku nadinggani asa mabuak kamu mulak tuingananon. Ay nunga takka suboto sakap akkanaw sakapi taringot tuhamu ninna Jahuba sakap hasonangan dotahe dada tuhamagoan asa au mangaleho tuhamu ujung na hinalungut tonomu jadi pajojo muna maau uhut lao kamu martangiak tuau gabe tangi honok kumahamu jalalulua muna maau lao jupang hamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna jadi jupak kamu maau ninna Jahuba jala mulak bahinoko akan terbuak siak kamu jala papungoku hamu sian saluhut bangso perbigu dohot sian saluhut inganan habolongam muna naselaun nahuba ini ninna Jahuba jala mulak kamu buanoku tu inganan habor hatam munahian laho terbuang hola nima sahakna amanginang luas ni huria na marpungu di bagajoroon nang diganup inganat tabi narak marsaur hita noaik secara live streaming ojahan di parsaurata di perpunguan bodarion di dok sakap hasonangan nasian debata rancangan damai sejahtera sakap hasonangan nasian debata meloro suku cukun dia do nidok na hasonangan manang damai hasonangan manang damai manggobarong ngulu na dinggan maduma maluas wada pangguturi jalamang untuk bibel tai hasonangani saiho doido hot hapursiauta di bagasa Jesus pola hiata kas didok di natar surati jala dame ni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna aitu sido hamu di jauh di bagasan sedadaging gabi parroha mauliate ma hamu
di Kolose 3:15 di padan naik baru. Turbuk di Bornginon, sian padan narobi di Jeremia. Buha maroha sonangan sian di mata. Ai dihabuangan do bangsoi. Buha maroha sonangan manang dame. Ai daudu na sida sian luat. Manang inganan nau kiati no topon ni Jahoba. Dingulu na sida. Buha maroha sonangan. Ay di bagasan gonggoman ni bangso na asing doho. Nasida. Maol doon atusan na liak kamang doho inang. Alaya sa takas atusan saliling na 40 tahun lubi maapakubasyon ni panurirang Jeremia. Dakya lupa imana paingoton bangso ni debata. Adorang di tanong na sida nang dung tuhabuangan asa manat na sida marnida jea manang mara nabuy masa di ngulu na sida molo say marsoba na sida tu gana-ganaan manang berhala ala niyaha ala Jahoba sabing do si hakosan danggugo ni portibion dang uti-utian ni hajol maon manang napinatupa ni akan nagugu di portibion. Hola Jahoba sabing do. Alaniyak kamang do inang ternyata nakpedi bagasan habuangan bangsoi di sariho Jahoba do hita songon dabuy jahot tadi jolo ni turpukon. Di ngulu ni bangsoi di sandang pangan dan papan. Bahkan di sariho Jahoba do nasida nang di ngulu keluarga asa meneruskan keturunan. Bahkan di suaraho Jahoba do nasida asa martangiang tuluat inganan habuangan nasidei ido songon natakas boy jahaon di Biddu 20 sia Jeremia on ayat 4, 5, 6 dohot udut nahu jahahod dihita tabigi panarengon ni Jahoba di nasida songonod dohata ni Jahoba zebaut di mata ni Israel tu saluhut naung terbuang akka nahubuak konsian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu akka bagas laos ingani hamu. Jalapuk kahamu akka porlak laos pangak kamu parbuena. Jadi do naking nakpe dihabuangan nasida ikotong do bergerak bekerja dang gabe holan manol soli gabe pasif alai ikon aktif. Baru na manguduk di do mse buat tamu ma parupuan bahen jolmamu. Asa tumubuhon anak do buru kamu, pawroh kamu ma anak muna, jala buruh kamu ma buru muna. Asa tumubuhon anak do buru nasida, asa sopar kamu disi, jala unang moru bilangan muna. Tugas ni bangsa na terbuangi memelihara kesinambungan hidup asa adong manoruson sakap hatuaun ni Jahoba manaksa di hari pe baru na manguduk musa di dok rikoti hamuhuhut hasonangan ni huta habuangam muna nahubahini jala tangya kok kamu nasida tu Jahoba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Luar biasa kamang do inang. Nakindang masuk di akal, di habuangan, di hahacitor do nasida, alai disosoi Jahoba do nasida, ikon mamuka porlak, pauli bagas, marhasohotan, manangyakon luat inganan nasida.
On ga berefleksi do dingoluni jolma. Bodo jolma mamuka porla. Alai dang dipangap perbuena. Moloso diurus, moloso denggan di raduti. Lo jolma mamuka bagas permianan dalam arti boido bagasi secara fisik, alai boidui bagasi secara hubungan emosional merumah tangga. Alai dang diingani bagasna, dang diraduti rumah tanggana do dengan. Tugas ni akka na porsia di Kristus di Tuhan ido. Manang na manguduk mese, boido masa di nguluni jolma, nang disadaluat imana, alai dang dihilala, haulion do hadengganon ni luati, nak pa di tonga-tonga ni pergumulan, sahirana so haulio dohot bagian ni nguluna. Itu sipata seolah makatai jolma taringot tuaka pamarita, tuai mada pamarita itonggo, kurang nama marita nasida contohna. Angguna mangula, hita do mangaluni di hita ninna. Waro nek cara berpikir ni. Au cura pamareta dang mangula-ulau na dang mengaradi keamanan dang mengaradi fasilitas, wah hita mangula-ulau ta. Boy do honot tano yang ala dirita hita boy gay mangulu tanpa campur tangan ni Jahoba marhite akalingkungan ta. Nak pa dito nga ni parukilan. Nung nga tabigin akingan. Nung nga bonus di masa ni COVID sa pulusiyai. Toho godang do dihita na marukil bahkan na ago ako sa alay kodohonot tadonang di tonga-tonga ni parukilo ni songon bangso na dihabuangan ni torok do naksakita toktong di sarihon Jahoba. Asa dang mundur kita siya nakkaulaon na patut siulaw ta. Asa dang gabita suadahon akka parumah tanggaon di bagasan holong di Tuhani. Asa dang gabi so tangya konota lingkungan ta. Ikon si sadaiho do di si halak na manadda Jahoba. Ikon marnida padonganion ni Jahobai dang alang marsihohot do baliksa di ngoluta. Idu badi jolo di terpukon dipuka ay songonod do hata ni Jahoba molodunggok na 70 tahun ni di Babel ibatak kumahamu dohot pasitok kot tuhamu bagabagak kuna dinggani asa mabuak kamu mulak tu ingananon. Jadi adong doha buangam muse alai jowok kuduhamu didok ay nunga takkasu boto sakap akan au sakabi taringot tuhamu sakap hasonanga do tahe dada tu hamagoan asa au mangaleo tuhamu ujungna hina lungut muna 70 tahun di Babel. Curana yang disukun ngaduk kita 70 tahun di Tangerang Kota nak kamang do inang. Rata-rata do pera 30 ate, dong dilingaram ngadong 50. 70 tahun dang waktu na jepek noni. Molo siat sahid si anak ka parukilon ngasa ngak marukil bisi. Alai jolma na tinudo ni Jahoba nak pinaksanga marukil. Didapot to Jahoba do diingo doi. Songon itu nakita 2 tahun kurang lebih nga marukil hita. Dang namas namadok na soborat parukilot tayak kamang do inang borat tiad doi. Alay molo dibadikot tu masa liling ni habuangan 70 bara badokonot tamahari bangso na piniliti liling nga 70 tahun asa dipakulingi Jahoba asa dipaula musena sida ba mau lihati dulu honota hita nak baditonga-tonga ni parukilo 2 tahun kurang lebih didongani Jahoba do hita dipargugui do hita. Odo nagabe jaminan nang dihita. Dinadeng majalo tahun na baru. Daktatusi marsugot manak songod dia. Daktatusi non manangah na masa di nguluta. Alaya la Jahoba tatada. Dohonon nama jaleko kaporsiata do.
Dalanan nami maari doho taon nilihom mo to kami na sodung huwat to si kami ali Tuhan marhite asin ni roham Tuhan nahutadahami nahusobahami di bagasan Yesus Kristus. Dalanan nami mapartikian na so pasti huwat to si kami marsogot di bagasako ali Tuhan na pasti madongani kami. Songobang somina sinurum ikom mamuka porlak pajong joko bagas ikom pajong jokon par rumah tanggaon ikom manangyakon nang luak nape sada siturudo nang ulaw tay nang dipartikian mga kamang doho inang marukil na sida marukil hitang alaydak sudat patupahon na tinonahon ni Jahoba nang dihita. Alani ikon ngotot tadomol sakap hatuao do na binuan ni Jahoba. Molo rancangan damai sejahtera do na binuan na. Matunggo di Jeremia ni dihatakon. Tubang swi nak tuhita saunari. Didok di Jeremia 10:7 ayat 7 dohot uhalu songonon akamang inang haanggi pinaribot. Alay martua mabawa na marhaposat tu Jahoba. Jala Jahoba haporusan na dibahel. Tudos do ibana tuhau na sinuan ditopi ni bata ngaik. Jala majarar uratna dilabung bata ngaik. Jala dang mabiar ibana moloro hamohopon. Jala toktong rata bulungna jaladang holsoan ibana di tahun haraparon jaladang macohot merperbui luar biasa saulak nainak pemangadopi paru kilon pergumulan na macay mauli ingotot tadosongon na pinashak na tubangsoon tuhita sudinang nuhaing martua mabawa na marhaposan tu Jahoba. Ena memang kula bawa runa martua rang dohot akaina. Baru nagtutu. Na hulam milik ni bawa runa martua on. Nah, nang dohon na molo didok pe bawa dohot do akaparopuan. Pohome tu persuruan ni Jahoba naking sama rumah tangga kan. Asa marhasohotan dang nasida. Totumu lo marhapor siaw do bawa padoho ma marhapor siaw nang inak doho rumah tangga anak gabi ducun hau di topi batang aiki na soolo malos bulung nai rata marparbue na dinggan kaidu dah nak pisipata molo tabereng di keluarga molo tapamana di perdal di keluarga kamang do inang tang na mga pinya kama sa jahat-jahatnya kama oh parjul maju sa burju-burjunya kama molo jahat do inata cenderunggo keluargai hancur berantakan sa burju-burjuni amata alai sabaliknya sa jahat-jahatnya mata parmabuk parjuji do akalan na asing. Oda nang mangali kesempatan tua mau dah saja dah. Alai mulu burjui nata. Ina na marlapatan ina ni na mangulu. Tinggal do pare anak konon na. Pamanat titai. Dang nama dokola tugas ni ina ha burjuon. Ama pe ditaringoti do di son bawa. Ikon bekerja sama doi. Dan mungkin saut ulau di tonga-tonga ni bagas tabi yang goso na kerjasama ama doho ina maka porsiai Jahoba. Dan mungkin saut ulau di tonga-tonga ni huria hakabibit tangerang kota ang goso satai ama doho ina siya bagas nabi siya uik nabi siya jetro nabi laho makalas so dinggang basa ni Jahoba songobang soon nakpe di paru kilo ni diingot na sida do ulaw na sida ikos ay pajong jokon bagas mamuk kaporlak pajong jokko par rumah tanggaon manangyakon luat
inganan habuangan na sida. Disarihod Jehovah donguluta. Sadok dilehon narikoti dihita. Idu siya mula di honota. Mula disarihod Jehovah dohita. Disakap hatuaon na pinamasana naktuhita. Sakap sonangani. Baik kulam marpanarihom ma. Didok nang dibibil tayi, molo disarihon Jehovah donguluta, terlumubi mengadobi kapartikian, hobardoi nakingan, naktu episteli, paling tidak tolu ditonahod disi. Akar ruas ni Jehovah na porsia di Kristus, dos nang na dihabuangani, ikon naing parjolo didok dungok. Tarsunggul maho na tarpodom jalahehe masian akka na mate gabi sodangan ni Kristus maho hinda. Jadi duk tersunggul ikut dungo jala dungo. Beda do dungo dohot dungo. Ngolo dungo bodoh holan keadaan tidur terbangun. Alai molo dungo berarti siap siaga setiap saat mengatusi rencana ni Jehovah. Dungo jala dungo. Terbangun jala siap siaga. Marnida nguru na pinasa ni Jehovah. Jalan apa dua oh didok muse manat. Ko manak do. Atong manak mahamu amereng manakasi parulau muna songon akka na maroha unang masongon akka na hurang roha ina. Dos doot tu bangsa na dihabuangan babel. Ikom manat. Boha do tutuban no gunugo ni Jehovah. Ay toho do be pangalahon namyon waing. Songoni balga holong ni Tuhan dihami. Halak na manat. Ba maul dui tertuk-tuk. Manat unak tertuk-tuk. Jamot unang terrobung. Boy doi bana mardalan doh dengan jalan apa tuluhon hombar doi naktu hatan itu hatan nang iturpukon nang epistel nakingan asa akan aporsea di ngudunai ikom malo mamake tiki parhasea kamu matiki ayari hasusadun waeng ninna dia pisteli. Asa halak na manada Jehovah mangatusi dungo manat jala malo parhasya kotiki. Odo nauk ta persia jari akang mangdo inang. Jala naung niulamu taula ganup diaka sidalanata. Jadi nunga manat nunga dungo nunga takas ta perhasiang akati kita. Bui mari-mari mangatat selama tahun 2020 sedon. Alai hombarto jahan di bornginon. Paikotong idu wanota. Hamanaton. Dohot. Hadungoon. Nang namalo marhasiakon akatiki. Idu mambai semangat dihita. Gabilam tatusi mapajuon ni Jehovah tubang sona naktuhita. Ay di dokdo. Jadi pajojo muna maahu kutlahu kamu martangiak tuau. Gabi tangi honokku mahamu. Halak na dungo, halak na manat. Halak na marhasya kutikina. Tutu halak na mangatusi. Pajuon do persuruan ni Jehovah doi. Jalaluluan muna maau lau jupak kamu. Molotung dilului hamuau. Sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamuma au. Jadi odo. Jadi mangalului Jehovah ida kolan daol-daol. Sisilon manam golom ria-ria. Alaikon hibul tuak kaision
Tuakkana di bagasan parukilon, di bagasan panosak ni zaman, di bagasan hamaolon, ikut toktong Jahuba mata lului. Songon pos nerohatta di tahun 2020 sada. Songon ima pos nerohatta notaripar tu 2022 nanaing ro. Sotung lupa hita. Disuruh Jahoba, disarihot Jahoba, dipasu-pasu Jahoba, dipulihkan Jahoba dobang sonai. Nak kita biak kamang do inang. Dipaune, dipature Jahoba do ngoluta. Tuibana mahita toktong marsigatung. Ay sakap hasonangan. Manang rancangan damai sejahtera. Ido sinakapanna dinguluta ganu. Tahamula dia humaya kamang do inang. Toktong mata golom ibana. Nang marsak las rohatta. Ingotot tamamarhiti turpukon. Molo dipakulingi Jahoba bangsona marhiti Jeremia. Nang nuai kita dipakulingi. Jupangan mahita dia sini rohani Jahoba. Halai ikon mahita manat ikom mahita dungo jala malo parhasiakut tiki. Ai Jahoba dona puna nguluta. Jahoba dona puna tikita. Sian ibana marhite-hite ibana, jala marhapatean ti ibana do ngulutaon, dari, oleh, dan untuk Tuhan. Hasini rohana ima, mamasu-masu, hamua kamang do inang. Amin.